Moi Rostomili, witam Was pięknie i dzisiaj wam coś wyrządzę o aporcie. Jak poradzicie, jak się Wam to moi wyrządzani po naszemu podoba, to mi dajcie suba, co by ten mój kanał uwidziało co najwięcej ludzi. Jak to było z tym aportem? No aport był w każdej chałupie. Kańcik za wasz kuchnią, dycki bliżej chlewa, prawiło się na niego a i ustęp. Ale jedno było iste. Człowiek, a i najbogatszy, a i sumcysosz, do niego drepsił pieszo. A dycki, jak go zaczło ciść na szpunt. A porty były roztomańte. Hańdowni to była maluczko szopka, a w postrzodku dziura, co by szło na nią siednąć, ale nie śmiała być za wielko, bo inaczej by tam człowiek wpadł. Musiała być takowno akurat, eny co by szło życiu na nią siednąć. Potem nie skorzy, aport się już dyski robiło w chałupie. Ale ten stary się jeszcze nie chało, bo Stazik ze starką byli na niego zwykli. Aport w chałupie był ganz podobny do tej szopki. Też tam była dziura z wielkucnym dynkiem, co by nie smierdziało. Musiało być w aporcie aspoň maluczki okno, co przez niego leciał do postrzodka świeży luft, bo inaczej by się człowiek udusił. Gory jak se pojot fazoli z kiszką. A wszystko, gówna a i sochy, leciały do zęgruby, co w niej była aportowina. Nie było w aporcie żadnych banioków z wodą do szpluchania jako terazy, bo wszystko się kidało aloło na jeden plac. W aporcie mało kiej był papiur, a esi już to był jak szmyrgiel. Tuż ludzie se raczej ucierali żyć cajtungiem. Dycki se gazda mogli jeszcze rozpoczytać, co się na świecie robi, gory jak mieli zatwardzeni. W cajtungach, gazetach, co były w aporcie, były a i fotografie tych, co ludziami regirowali. Tuż wiecie, jaki gosik polityka, gdosik nie miał rod, to se mógł jego gębą uczyć, no wiecie co. Po tym jak cajtungi były farbiste, to były ganz na nic, bo ani se nie szło nimi uczyć życi, bo klejzały, ani złożyć ognia pod blachą, bo się to nie chciało chycić. We starych aportach dyski roz za rok było trzeba w opnym wybielić ściany, co by w nich wygonić zarazki. Ale przeca aporty były a i w izbach, baj bogaci siedlocy mieli ich postawione w sieni. To były takowne drzewiane kiśnie z dziurą, a pod nią się dawało noczniok lebo amper. Po tym nie skorzy, takowe aporty się dawało do izby starce albo starzikowi, jak już nie poradzili się moc zgibać. Wiele razy było tak, że ku starej chałupie się przystawiło oto ze dwie izby, a zrobiło się łazienkę ze szumnym białym ustępem, a baniokiem z wodą, co się go nią wyszpluchało. Furt jednako się niechało ten starucny aport, bo do niego drepsili starka a stazik, bo przeca szkoda srać do tego szumnego ustępu. No, tak ludzie mieli wzocy roztomańte wieca. Dzisio się możemy z tego śmiać, ale kiedyś i tak było. A z tymi nowymi ustępami była dyski sranda, bo się ludzie śmioli, że gazda cały tydzień chodzi srać do starego aportu, ale w niedzielę sedycki jako cysosz siednie na białym szumnym ustępie, jako na tronie. To samo gaździno. Siedziała sedycki eny przy niedzieli, jako królowa na ustępie, co se go zrobiła oto pół roku temu. Eny, że wiecie, Rostomili, gówno je jedno, a dycki smerdzi. Czy go człowiek zrobi w aporcie, czy na białym ustępie. Aport to był takowny plac, kany gazda show, co by se kapkę poszpekulirować. Ja ściepał galoty, bo mu cisło na szpunt, ale dycki jak siedział, to coś ich wymyślił, a jeszcze więcej, jak coś ich z niego wylazło. Bo wiecie, wiele razy się szło na aport, co by se tak eny posiedzieć, ale dycki przed tym musiało z człowieka coś wyjść. Ale jak już gdosik tam siedział dłuższy czas, to przeciele się zaczęli starać, jeśli Stazikowi nie zabyło słabo, lebo czy gazda nie usnął. Ale każ tam, gazda mo zatwardzeni, bo zjadł po rekąsku w czekulady, a
Ze stazika furt coś ich wylazuje, bo mu stareczka dali na obiad młode ziemnioki z maślunką, a nie poradził się tego najeść. Wszystko roztomili w aporcie szumnie wybielonym. Się to robiło, kany człowiek był porę razy za dnia, a mógł być iny sam ze sobą.